Тӗп хулара ҫулталӑка яхӑн арҫынсен сывлӑх центрӗ ӗҫлет. Унти тӗпчевпе сиплев майӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Ку центр Ҫурҫӗр поликлиникинче арҫын сывлӑхӗ программӑпа килӗшӳллӗн уҫӑлнӑ. 2018 ҫултанпа участокри тухтӑрсем пациентсемпе анкетировани ирттерме пуҫланӑ. Халӗ проекта Муркаш, Етӗрне, Элӗк, Хӗрлӗ Чутайпа Красноармейски районӗсем те хутшӑннӑ. Центрта арҫынсен сывлӑхне тӗплӗн тӳлевсӗрех тӗпчеҫҫӗ. Эмелпе килте сипленни ҫителӗксӗр пулсан стационара вырнаҫтараҫҫӗ. Проект пуҫланнӑранпа 8 000 ытла ҫын сывлӑхне тӗпченӗ. 2 000 сиплев илнӗ. 33 пациентӑнне усал шыҫӑ тупса палӑртнӑ. Арҫын сывлӑхӗн центрне лекес тесен васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницин сайтӗнче е участокри тухтӑр патӗнче анкета тултармалла. Малтан кашни арҫын кайма пултарать хӑйӗн участковый врач патне. Участковый врач патӗнче ӑна параҫҫӗ анкета. Пӗтӗм анкетный вопроссем ҫине вӑл ответлет. Кайран сывлӑх группине врач участковый определять тӑвать. И кайран вара ун хыҫҫӑн килеҫҫӗ врач-уролог патне. Ну, арҫынсем хӑйсем, если сразу уролог патне килес тесен, сразу килсе ҫырӑнма пултараҫҫӗ врач-уролог патне пирӗн регистратурӑра. Иван Андреев 74 ҫулта. Вӑл арҫынсем валли сывлӑх центрӗ уҫӑлни пӗлтерӗшлӗ тесе шутлать. Ҫак кабинет уҫни питӗ лайӑх япала, питӗ кирлӗ япала. Арҫынсем халь действительно нумайӑшӗ ҫавӑн пек ҫак чирпе аптӑраҫҫӗ. Хӑш-пӗрисене эп хам та пӗлеп. Эп юнашар кунта пурӑннипе ҫак кабинета май килсен килме тӑрӑшатӑп. Кунта питӗ лайӑх кӗтеҫҫӗ, сиплеҫҫӗ. Питӗ лайӑх коллектив, питӗ лайӑх кунта мана питӗ килӗшет. Сывлӑха тӗпченинче ним хӑрамалли те ҫук. Сӑмахран, урофлометрия урологири чылай чире тупма пултарать. Шупашкарта хальлӗхе ҫакӑн пек икӗ центр ӗҫлет. Ҫывӑх вӑхӑтрах тата виҫҫӗ уҫасшӑн. Вӑл шутра Ҫӗнӗ Шупашкарта та. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Иванова, Екатерина Янгалакова.